Vawisun HSA Hmarkhawlien Unit-in HSA Day hmangna ding le inzawmin one day mess buotsai a. Mess a ding hi tla insung mek a nih. An nik nasa ding a nih hi ṭal ṭal. Ieng sa am a na hi? Vawksa. Vawksa maw? Tieng hin hmepawk. Hmepawk an sung a tieng hin. An nik nasa ding. Khawm hi hmepawk a na. Chawk thei ba man fit len ta. Server ding hai, an phone an la met a ni tuhin a na chu. An lan ready naw met a. Hotupa che sai nei tham. Hotupa Gideon, Gideon Castle TV ti kha ni ma chu. Hi va hi. Tlangval Bronson Hmarso. Hung en ro. President pu le nunghak khawi bin nen ne. Mami ma nunghak. Tieng hi ieng sa am a na le? An nik nasa ding an te. HSA Hmarkhawlien Unit Secretary Tlangval Zothansang Zote-in a chawk mek a ni tuhin. Tlangval Zema khawm a thaw nasa. An nik nasa thei ding a nih. A chawk zing an chu. HSA mak hai an ni chu. Hi mess thawna ding hmun a ni a. A sawl an ta tlangval Daniel lem sa chu. A zing tho hlima thawkin a lan vir char char a, a hmel khawm a phak vel an ta. Lan vir zing a chu khawmin. Zantieng bu inhnik tawk tak ei fak ding a nih. Hung fa seng ro. Nunghak unit khawm an bi bia zin bi thei bik ta naw ni. Dek dala. Tieng hin bu sunga khen chu min ṭan ta. Bu sung tu ru u nem khawm a pei nasa hle ni vawisun chu hi. Tuhin a sung min ṭan ta. An intlawng mek a hi. An inrang nasa an ni hi. Nangni kha iem in ni kha? HSA mak maw? A va ṭha ta. A va ṭha tap tap de aw. An nik hmel le in thil sung khawm hi. An no hi wi le. Tlangval Zewa ma sawl len ta. Zantienga mess ding i phur an ta. Ka phur ta. An hnik le ding ei beisei maw. Ṭha. HSA Unit Secretary Tlangval Zothansang Zote-in hme chawk mek a tuhin. Tuhin Tlangval Barnaba Khawbung, HSA President, Hmarkhawlien Unit, ka kuoma hin a um a. Vawisuna one day mess an thaw hi ieng leiin am ti vel chu indon met ei nuom leiin, hun a mi zuk pek a ei lawm le a. A hmasa takin hi Pu Barnaba hei ti ngei ding maw. Pu Barnaba. Ale Sir Barnaba, vawisuna one day mess hi ieng leiin zawm deu hai zuk hril hot deu am a na. I mi zuk hril pek thei ding am? HSA Day hmang ding a na October ni 3-in, chu taka ding fundraising-na chu a poimaw tak a nih a. Chun student le inzawm hin free coaching dam competitive a ding ei buotsai a. Chun pawl 10, 12 hai ta dingin subject thei ang ang free coaching buotsai tum bawk a. Chun hnam le inzawm damin ṭulna hmangna tam tak a um a. Chun student sunga mi, school dang danga mi, mi harsa zuol bik hai dam, sum le pai ṭul anga ṭhangpuina ei pek a, chun siet le ṭhat nia dam hmang ṭulna tam tak a um a, hnam le inzawm hin, chung vela dinga fundraising ei neina. An le, vawisuna mess ei thawna hin, open ei siem a ni am ni lo a, open-a kha ngau. Fielna ei siem kha, hang tawk kha ni am? Special-in mi 150 vel chu lekha ei pek a. Chun kohran tina lekha ei pek bawk a, chun general khawtlang upa ei buotsai a nih. HSA Day hi ursun taka hmang ding a ni thu hi kei khawm ka lo hriet a, a ruk takin ka lo phur ve em em a. Naupanghai khawm an phur tawk hle niin ka hriet a maw. Hi le inzawm hin tu nakie ta ei zuk hril ang khan competition chi dang dang a um ding i ti kha ti maw. A kha ding le inzawm hin school tina hai elimination round inthawka in voi khat zo an tam im? Ei la zuk zo fel naw deu a, school hi paruk vel a um lei hin Hmarkhawlien area sunga. A tam lem pali vel chu ei zo ta. School pahni chu la bak a nih, anni la remchang naw le. Acha. Anni football tournament ei thaw kha, ieng chen am ei phak ta? Oh, first round chu ei voi khat zo a ni ta, tuhin second round, semi final, quarter final hai ei ṭan ding a nih. Iengtik am ei ṭan thei ve lai? Kar thar Thawleni thei ang beisei deu a na, pasal inṭan ei ta maw. A le vawisun one day match le inzawm dingin fak le dawn ding ei ti, bu le mei, ieng ang am ei lak am ti, ieng am ei lak ti, mi zuk hriet thei. Bufai hi quintal 1 vel chu ei sung ral a. Chun sa tieng panga chu vawksa hi kg 80 ei lak a, nawngsa kg 50, chun nga hi kg 7 vel niin ka hriet a. Chun mantakha but bawk ei ta, dal but bawk ei ta. An hit nasa ding a chu. Mi hi an hung tam chu ei ring tho an naw. Khawtlang mipui mi support-na hi Pathien zarin tu chena chu HSA le inzawm hin a ṭha khawp elin ka hriet a. Ei ṭan phawt a inthawkin student khawmin support an mi pek ṭha. Chu le inzawm chun vawizan tieng khawm mi tam tak chun bu an tlung ngei ngei. A ṭha lo. Tuta ei zuk ti ang deu chun mipui support ei zuk ti ang deu chun hmu thei le hriet thei kei khawm ka lo hriet a. Tuta ṭuma i mei zuk ding HSA Hmarkhawlien unit ṭhuoituhai lungril taka sungtu cheu maw. Beiseina nangni a neitu hi an tam niin ka hmu bawk a, kei khawm ka lo i mei zuk ding a reng mar ang a maw. A wide scope ang zo a ka lo hriet a, lawmum ka ti thei khawp el a. Hma tieng pei khawm hieng neka hrat lem le ṭha lem ei hma inlak ngei khawm ka beisei bawk a ni kei khawm. Lawmum e. A ṭha, lawmum e. Hun intlem tak kara ei zuk in. Fak khawm an ṭhahnem tawk hle ta. Le lo, pu chunga, in nu le pa, le lo kan pa.